ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna uksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi gi nifuni subu saru ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa habado hauzik mayam punna wari asi taminaraga khangminarasi Patrabi Sanarembi gi thawai aduna hairei Horen aying asida ay yaibi Chaphu ado thidaba yadabani fangnaba adubu matau karamna kadaida karamna thigadoino ay karimata khangdri adubu fangdabadi yadi ita thambal nangsu aigi iteng panglo thambal gi thawai aduna hairei kayawagino itagi mateng bu aina pangloi soidana itagi mateng ado aina pangdoini adubu ita aibu haijau hairabadi Nagi natik naya ado sijinaduna liraba matamgi thawdoksing ado hangatuna yenglaga amuk nawhongnana ningsinaba hotnawo langla langjing kharada oirabasu soidana thiba phangani nang araiba thawai natti sahi sa kaya ama koipai paiduna miramlen amadi asi lamdam anigi tainafam masida koipai paina lelaklabani aremba tahanganuko nangi panthung ado yauninglabadi itasu kok puthoo Tarengleibi mapaldagi nangi thawai na nahongna na hanjilakpadi ngamlaga karigino yaibi Chaphusu nangi khutta salloi ita wakhal taw nang wakhal leibini asiba thawai oijarabasu thambalgi thawai aduna hairibasing ado wahising aduna fatrabi Sanarembi gi thawai ado mathoi hapli haukraba ariba matamgi wari aduda ningsingnaba mamit ani ado uisalli Mahakna hingmingai matamgi yaibi Chaphu asigi mari lainaba wari sing ado Patrabi Sanarembi gi thawai ado mamit ani ado jejetna usalli hek usin khibaga mamit ani adudagi yamkraba maikhu angauba mayam ama paithorai hek paithorakpaga haukiba ariba matamgi mahakna hingmingai matamgi wari oina tawrakli mahaki mamit aduda loinamak urakli Nongmagi numit amani maki haukraba thawdoksing ado maikhu aduda urakli Kige miyam adu irang langba leibak ningthaugi mapari torong khomba ado yamna kana naduna leiri haiba siba sangba khangdana kege miyam ado ningthau mapari nari tabada akhang ai leibaki phamnai ba pumnamak ado kaukhattuna ningthau mapari sana haksang ado iriba adu fanaba haiduna mafam khudingdagi akhang ai tawduna anaba adu ba farabadi haiduna layeng-naba hotnarami matam ado Sanarembi di torong khomgi senglo sak ado khangnaba natri nungsi wasak nadri matam ado torong khombasu pakhang pharpa matamni amata poksaba liklai ningthau mapari punsi singjel ado loiba dauna famsenaduna naduna leirabada kege ningthaudi thamoi kairi awa maisa langli masa torong khomba liklai mapari ado kanna naduna famsenaduna leirabada nongmugi numit amada kadamba ado kaururi Kadambana ningthaulik lai mapari torong khombagi ye thangba khudangi mihul adu paiga yengi mihul adu paibada kadambana khangli machani pagi punsi asi nongdamba mahakna asuki matik tena tami haiba punsi thawdok komai asi sanaba yawba lakpa matam kharatagini masagi achauba lanfum ama lei haiduna kadambana ningthaugi mafam aduda hangatchari Ningthaugi mapari mahakti punsi teli singu laigi langoni napari asi matam khara thawdok kumai yawba lakpani hairi matam aduda moyang ningthaudi milo pirang ihauna khubak ani lonaduna leibak ningthau oijarabasu mapari punsi tadi sanganbiu haituna kaptuna haijarakli he matik leiba singu magi thawda puriba amaiba singkoko liklai pari asi amuk tangdi punsi nungsang hanbiyo kadambana
Liklai ngangoi iningthau napari punsibudi aina matam khara laina thaba saisingdagi khara sangdok hallagi adumakti oiri haibabu masina magi aroiba ngamkhaidi kaidongnungda oiba yaroi nongdamba mahaki yekhraba mami ado aina samanbadi ngamloi napari asigi punsi saising asi sahi taret amadi sangdok piramlagi sahi taret asigi matungdadi napari asi amang yaithong kumlagani iningthau nanai aibu warau biganuko amaiba kadambagi wadu tabada kege ningthaudi thamoi phira kairi adubu amuksu mapari mahakka sahi taret amadi changthane hingminagani khallubada haraujari leibak ningthauni haiduna mapari gini khanduna pukai langai kaya amasu phagpo chingum sana sana singumna paiduna thamliba ado mapari gini khudingmak asi singel aremba taradra lairang atinga taradra sahi taret asigi manungda mapari mahaki taloi thibiduna sana liklai liru yaida changi mamitta masu amatadi uhogi mapari mahakna laikhidrabasu masu oibana leibak nga ahoba haiduna kege ningthau ado mapuk ningda khanjarami haujikti tathok tasin kaya ama tawro matung kege ningthau mapari punchi sengjel ado hapnaba thangjing laida saren chanduna amadi yeling thari madu loiraba matung maki punchi saising sahi taret ado hapnaba ahing tanglauloina thenglaba matam aduda yaibi Chaphu ado khorumduna thawai Meerel adu hamsat hamphainadnaba haiduna kege ningthaugi sanamhi ka aduda khoiramnaba thaurang tawrammi yaibi Chaphu adu fi asingba amagi mathakta fajana khinduna thammi akoibadana khoiro thangmai thali kadambana lengyan ama koget ama tawtuna amaiba sin adu pangnaba thaurang tawre amaiba kadambana khuru khudakkan khubak changjau tara lonathuna yaibi Chaphu adubu yengduna haijarai he yaibi Chaphu nungdaya taba khoyum laining thau yaibirel guru atiya sidaba thirel unglai nungki labat yang thokna lamhorakpa malem leibi suba sana huiren oi wa papal setna yangbi luroi kin thadaba singu koro minong thong wangsal mikasa nongthi phongyang misaisu laklau palang minam khang thonglen tara mi pan pai lancheng chara miru thet hilum nakse miru thu he yaibi Chaphu nangbu aina thawni pare se ye nadairem taibang na haiba sitarabadi yakai biro laining thau adumna amaiba kadambana hek haibaga Chaphu ado pi adugi mathakta lairambadagi tapna tapna wakhalakli paikhalakli aduga yaibi Chaphu ado fi angauba thariba adugi mapa sapchana koi pai paiduna lei karigumbada uru uru ungi yaibi Chaphu aduna hek adumna ungba horakpaga numit magi akoibada graha mapalna koina satpa ado amaiba kadambagi mamit aduda uba horakli graha mapal aduda nattana tha thawan misa kaya amasu uba horakli kaifadraba numit tha thawan misak graha singi khongsat ado mamit aduda sangsangna urakli yaibirel Chaphu adugi matik mayaina atingkok atinga adiya ahongi mayai ado pumnamak ado Chaphu adugi mapaldagi mamitna loinamak uba fanglakli malang tarang nonglum panda nungsitki makoina koisinduna lairiba ado taibang pan amagi pandam lakliba ado mahakna urakli madu ubada amaiba kadambado asumna hairei singu koro ayingba wangbal atongba khoyum yaibi hamsauba atinga punung pandam naidabagi lamhaurakpa nungnu nungau tumda mangdaba nungnang sangak thakta laiji iroinana sekum kaibi libu paring leptana hunba male mapul lamhaurakpa laining thau yaibi Chaphu yainungdi yatariba ngasi korongno liklaining thau mapari torong khombagi thawai Meerel asi hamsat hamphainariba si phanbiduna punsi nung sanghanbiramuko asumna hek haibaga yaibi Chaphu adugi manungdagi sauraba sana machugi
lil ama chirong ani panduna ibudo pakangba ado sathorakli Chaphu adugi akoibada pafal mayek oina sungdai nipal oina chalakli matik leiba jaibi Chaphu adugi matik meyai pumba ado loinamak fudorakli Chaphu adugi matik meyai adu ubada kege ningthaudi maya kari mitfam hongba ngamdri amaiba kadamba adu yenglaga kege ningthauna hairei senbi mungyambagi amaiba thenga amaiba inawyo khabi thia thau amai sendong lang ningthau maiba mangjumba mangpok chadong yamba khoyum lailambu ipari punsi tadi sangan biyoko laibak ningthau aigi awaba asi kokpiramuko amaiba kadambana wabironu kege ningthau iningthau nadairem taibangna iningthaugi paima pukningda khurok thangliba ado soidana kokhanjagi naburel khoyum sidaba atingkhok atinga atia ahumna yaibi Chaphu asigi manungda itinduna leiringai masano pakhangbana malem papal maktabu yektuna leiringaida iningthaugi awaba ado soidana koklagani ye adumna mapu manai ani ado hainaringaida yaibi Chaphu adugi manungdagi khonjel ahum thokna ningthau amadi amaiba adu yengna asumna hairei Chaphu adugi manungdagi khonjel ahum aduna sangsak manana asumna hairei tau na paseloi niktana taja horo lairen maidingo kege moirang ningthau jingkhong pairaiton khunthokla poinaukta khunfaula takat tasela takhai khunthokla tubi sarai rongba nungte khongamla samlo larik samdaba ahong pungphala poirai theretla wangam pangthaula samlo larik samdababu laron ngaiking yai samlo thomchana angawak purai rombada singkhang namai yekpa uni khutta suba manaw yok singkhong poyai ton khuntok fau yoibu khuimum lairima yangmom mahui roinai loimom phawaibi yai faugi tara sengmasang maidingon noinai thawan thaba nungyang thongen moithem sing noyai aruba ado adon talambu wangdai yangba thengoi panba fana sing maidingo kiyamba kiyang khungam sengmaktabu lagi larol thakta haptuna moirang turelda hayengi korong mana kingarpa matamda khayom makto pirao napari punsi saijing ado taret amaga thabiramgei adumna khonjel ahum aduna chingu leipau piramlaga Chaphu adu pairambadagi tapna asum marung khungumna unglambadagi maki khongjel ado taptharakli tumina Chaphu ado fi angauba adugi mathak aduda amuk masi lengdana leikhri ahing asina loikhibada mathangi numitta amaiba kadambana ningthaumagi maparigi punsi adu sangnaba singu leipaugi tung inna moirang turelgi nanbi marilgi hiden mata fabada lagi larol thakta singba hai lai sing aduna hairambagi matung induna khayom lakpa haurakli khayom adu idai leima imana penbi duna laukhri adumna khayom lakpadagi liklai ningthau mapari torong khomba ado anaba fari thaudok asigi matung leibak ningthauna mana matung kaya ama amaiba kadambagi mafamda pirammi amaiba kadambagi yaibi Chaphu asigi matengdagi ningthau maparigi punsi ado sangdokli adubu lona miwa ngangnaba pama miyoi khara amadi amaiba kadambagi maramda tijin humjinba haurakli karigumba matik mayai leiba poshak amadi masada iroinari haiba makoisu khangli mi ama fagalapa matamda mayam sangduna namthabagi chanabi amadi mauk sadagi leirei amaiba kadamba adu ningthaugi achanba manai oikhri khallubada mahakpu nungsidaba kalakpa khara amana maki punsi ado temsing nanaba lawak tawba horakli adubu ningthau manai sumdring satpa kadambadi laining parai setpa oibana migi fattaba thoina khalludi mahakti matam amada lairamba maisau tareki manungda singthanariba ibudom moirang thangjingi langoni hainariba ipu moirang larhanbasu chetna ningi mahaki thamoi layum aduda ipu moirang larhanba ado khoyum laigi ngamthangni haiduna fida thaduna thammi
mahaki tauba ngamba matik mayai aduda yeknaba kaya amasu chingum saubadawna tapna tapna sagwatpa horakli yaibi sapu asisu maisau magi mangtakni haibadi mahakna kanagi mafamdasu haidokludi nongmagi numitta khomlen tungkun talingaida thasigi ahing amada kadambagi mangda ipu moirang lalhanba adu lai aduga yaibi sapu kauba loktak iyaidagi hayeng ingagi nongma panbasida loktak tagi fawallakani sapu ado lauksilucho asumna hairi ipu moirang lalhanbana hairambagi matung inna mathangi numitta ayok yenda anganbada kige luktak wang khuren kige miyam kanamata kumakringaida mathanta kumlai ipu mahakna khomlen manglan sa aduda hairambagi matung inna sapu ado nongpok thangmu maikeida korau honbana thoglakpa matam sapsana korau magi anganba sana ahing machuna fudok laba laiji ipak iyai aduda yaibi sapu ado tapna fagolai yaibi sapu adu lauksillaga phi asingba amana khumjillaga lona kege kana khanganda mayum yaunaba purakhi adu kauba korong nongki thawai gumna yaibi sapu ado seksin la chakhi ipu maisau moirang lalhanbaki matik yauraba amaiba kadambari ibudong moirang thangjingnasu sali madairem asanbani leipak ningthaugi awaba kaya ama kanduna lakhibani maram asina mahakpu hingduna thamlabadi soiduna akaiba laklagani aduna mahak hataba yadi asi haiduna kige ningthau phamnaiba puksel sepa khara amadi mahakpu manghannaba thaurang tauba horakli sumna chatpa mibu taibang pana sida hingduna laiba yadi haiba asi miyoi khujo kharagi wakhalda mami tari nongmagi numit amani amaiba kadamba ado thawni pare setli mahaki yongki laining thau sanamhi kadani yaibi sapu aduda ira thawni tawri laining pare setna tanglau laina thenglaba ahingi matam aduda yaibi sapu adudi yenglaga asumna haijarai amaiba kadambana singu khoyum laining thau yaibirel pimaba napari taibang oibada faudaba natti kalakpa kanjauba taibang miwa minil khol singasi adu makti oiri hairaga nadairem taibang oiba aidi makhoiga mana ningdedo chingu nangak thok piyoko laining thau yaibi sapu adugi manungdagi khonjel amana asumna hairei he idairem hanu kaplak hikau saraba nangbu tayom nangi waram tabadi chingu paima asi nungbang naido manglen singja lumlen hanbabu yangman kayami haibagi usek langmaidong onkhibagi wari ado ningsinga ido taibang oiba waraduna sekla langmai onkhiba ado sangu lakta tingkhiba ado amaiba kadambana singu khoyum laining thau taibang oiba aidi karidi khanglugani singu natik nayaibu singu panthau na hakna asina phagani haiba aduda sinbiyu nadairem aigidi asumna yaibi sapu aduga ahing tanglau laina thengjelaklaba matam aduda pukmen paumena duna leiringai yenakha adomdagi ningthau manai asanba ningol lakpana lomduna takri matam asida ningol lakpa oiriba si amaiba mangigi mapa mapuni maiba mangigi mapa mapu oiriba ningol lakpa aduna ahingi matam taibang misik miracle taraktrabada matam aduda sanariba wari sing ado lona tuminna tari amaiba kadambana hairi he khoyum laining thau sidabo taibang pana khangamdaba malem laimayon awang korong nongwadona sibu laitairingai amam angan oiriba singu sidabana atinga maran yumoiba laisil khongkauna paima maning sabu sana tangbal oina phamlambaga laigi mari yeng nonggi mari thina taibang pumbagi mama sidabi lairi nonglik subi matu mamana khoima napi singbi oiribi namu thawai mi pokpi laimrel sidabibu paima unkoi nungda punsen mangamba yaibirel sidabanido singuwo nadairem taibang oiba aidi
samu hakchang asi mantarakli khamnung sawa tankraba matamda yaibi sapu asina kamdau haugani khanbada nanai aidi laitafum khangdredo asumna amaiba kadambana haijaraklabada yaibi sapu adugi manungda yauriba yaibiral sidabana asumna amuk hairei ipari aigi laini thosnamahi konsing tulai simbana nahalno tangza marai tonna samlau laga leika oi khujin matona hihul yahul tam paima maning sangna paring lang sanghum mumlang sumlam yung pumlang sirol sanna malem bering hauringaida ipari mahakna semba malem phangpak thakta taibang kumhai yawga lakpa idaire na wahai tabada paima aigi peledo tawdo idaire hayeng nahakna punsi sengjen adu loiraba matamda khamnung sawa tankraba matamda yaibi sapu asisu nangna lairol chanba numit aduda malem lairol nung aduda numit adu maktada lairol chanbada hapsillo yaibi sapu adugi manungdagi laining thau mahakka sanariba wari sing adu ningo lakpana lumduna tari thabum amagi matungni ahalgi matam oiratuna amaiba kadamba ado siraba matungda samu haksang ado thanga singi singya aduda usal pambi amakhak hauriba makhong adu maktada yaibi sapu aduga loinana malem lairol nung aduda phumjin khri lairol saliba numit asigi ahing tangang loina thengjilaklaba matamdani ningo lakpaga mahakatinaba ningthau phamnaiba amadi tambani pa khara tanaraga loina duna laklaga mang adu tawthokli aduga mang adugi manungdagi yaibi sapu ado lawthokli yaibi sapu adu makut chalaba aduda ningo lakpa ado harauri yaibi sapu adudagi matik mayai pumba ado sijinaragi khalli yaibi sapu ado adumna hurali haiba ado ibudo moirang thangjingna uri ibudo mahakna masanu taloi ayang leima panthoibi adu yenglaga asumna hairei taribra isanu taloi ayang leima nongbu suda saisotpi nungsa sada phaukangbi ayang leima imana tajari isabi nasanu laksari kaidauragi laining thau tayang tasoinariba mipai thapairiba kaidobu yauragi ibudo moirang thangjingna yenghoi sano ada taibang oiba kege ni thau phamnaiwa asanba mana ningo lakpa sina yaibi sapu asinamduna hurali mangmabu tawduna yaibi sapu asina fatraba taibang mahaki makuta takhrabadi kege aigi moirang sawu pung asi awa anata duna turai ilai sanba soidri satlui sano thillabani yaibi sapu asi taibang magi makuttagi mulluso thillabani thausin haibi thaurang haibi ayang leima panthoibi imani masabi laining thau magi yathang puduna taibang kanada thausinduna thaurang sinaragi ningol lakpa mahaki makuttagi yaibi sapu asi munsigi wakhal tawi asum wakhal tawrakpada ayang leima imana saurengi maben bok thoinu leimado ningsinglakli thoinu leima kabuk pokpa hai ayang leima imagi sahigi walong kabuk pokpada khwaidigi thabak tawbada masum tabi silam chintha khangbi thoinu leimagi khomlen manglan sada chattuna hairugi khalli ayang leima ima ado thinthaba tawda khomlen tungkun talibi thoinu leimagi manakta khongdoirakli thoinu leimadi ningaidana tummi thoinu leimagi mamangda ayang leima ima ado khongdoirakli aduga asumna hairammi taibang inungyai saudadi oigi lamdang oirakpi nahakti ningaidana taibang sinthawarubana ayung ningthil sinpanglubana waraduna khomlen tungkun taliboiri nama ayang leima ai lai haibadi khangdraboiku nungsida imo laibak saubi ngasi ahing tangam loina thinglaba matam asida nama aigi iting amata pangbiyo haiduna lakpani
Kege khuntak leikaigi ningol lakpa oiriba mahaki mongba maran yaida singu laigi masak oiba yaibi Chaphu ama laibani. Chaphu adubu imom nahakna chatlaga ngasi ahing tanglaina thengjilaklaba matam asida tumina laurusu aduga nayumda purakli hairaga nakhoigi mamang thangba pukri lairiba leipung asigi mapa maktada leibak leirol num aduda kege kana khanganda moirang kana uhandana yaibi Chaphu asi phumjiluko. Yaibi Chaphu asina taibang miphata sidagi kandaba yadabani. Imo nama aina haibasi tarabadi komlen mikap thoklugaba. Asumna pukmen pauminaramnaga ayang lima panthoibi ima ado mangkri. Ima mahakna mangkhibaga thoinu leima ado komlen mikap thorakli. Mahaki mang aduda ayang leima imana laaga hairamlibasing ado mahakti loinamak ningsinglakli. Ima mahakna hairamlibasing ado amatti lemna mangba yadi haiduna taibangna komlen tungkhun tanakraba matam asida ningol lakpagi yum tana lakli. Lairembi mahaki thaujaldagi lona tuminna kanasu khanganda yaibi Chaphu adu putuna mayum tana lakli. Lairembi aduna haibagi matung inna yaibi Chaphu adu mamang thangba makhoigi pukrigi laipung lairiba mapa aduda yaibi Chaphu adu phumjinkhri. Haukiba thaudoksing amadi yaibi Chaphu asigi matangda Sanarembigi fatraba thawai aduna haujikti loinamak khangba ngamli. Fatrabi Sanarembigi thawai aduna oh aina asuk wana thiba yaibi Chaphu asidi kumam Sanarembi hoigi mamang thangba pukri laipung lairiba sida phumjillaboireko. Hanjin hanjin khuri thiba mafum aduda ngasisu aisu amuk khuri thiyallabako mamangai wari kaya ama kumam ingkhola siga sagona boireko. Kumam Sanarembi nangbu aina yaibi Chaphu asigi matengna nangbu leikha tanaba jingthagani. Fatrabi thambalgi thawai aduna hairei o yaibi Chaphu asi kumam ingkholgi chagoinung mamang pukri lairiba makhoigi leipung lairiba aduda leiraboireko. Ita thintharoisi arabado mina mundringaida nangi oihaunaba ngasigi ahing asida loidringe asida yaibi Chaphu ado lahaurasi ita. Fatrabi Sanarembigi thawai aduna hoi aduna farani ahing asina loidringaida ining tamhaurasi tauningba tawuda. Asumna hainaraga ahing tanglaulaina thenglaba matam aduda thangjing harauba makol tadrab matam aduda ani ado kumam Sanarembi hoigi makhoi tamna lakli. Kunthong aduda hek kansinge tawbaga amuk masa aduda mai sakpa horakli. Nahangi thawdok ado ningsingai yumlai oibana talakhiba ado adubu ngasisu nahangi adumaina tawudrasu khali adubu karimatadi mawa manil nairakti. Ngasidi Fatrabi Sanarembigi thawai ado nahangege iman manadaba masa aduda iyai hainadaba fawba haurai. Karinodi haifam khangdaba mahakna haiba nangdringaida thambalgi thawai ado prap prap mang thaduna chatli pukri leiba adu yaunaba. Haibaga tawbaga nanghaudri chatkinu khambaga thambalgi thawai ado mamit aduda nahangi adumaina manadaba mong amada wa pambi mayam ama hauba adu urakli. Wa mayam ama yet oi Sanarembi hoigi thongal changpham aduda amaga amaga madon adu thengnatuna kungna amadi pungna hauriba ado. Fatrabi Sanarembigi thawai aduna asumna laurai ngaikho ita thambal changsinkinuwo. Thambal adu Fatrabi Sanarembi na kauba adu tabada hek onthorakpaga makhoi anigi mayai kunthong leiriba mapa adugi mayai maktada yamkhraba wa pami mayam ama chongba haukhri. Wa sing adu jara jara nongmodol mahakwa temsingna wangkhalakli. Wa mayam aduna maram oi Fatrabi thawai ani ado amaga amaga unaba yada khaibum khaibum tanari. Fatrabi thambalgi thawai aduna
singu magi yarou lamda thuri thambal gi thawai ado mahaki mamit aduda wa mayam ama hauba ado umang amagi manungda lamuknabagumna taurakli wari asigi nipunitoi suba saruk ado matang si loisinjari wari asi pathokchaba matamda soikilan ki yaorabasu mayam ngakpigani wari asigi makha fatraba thawai ani adu kari khudong kiba nangkiba wa marak adudagi nanthorkpa ngambra natragana yaibi thawai adu mangbra pumnamak asi mathangi numitta mayam punna ngaiminarasi